9h midi, من 9 ل 12 c'est le Morning Energy avec Djibril. Yes, et on est avec l'équipe de Cravata qui nous a rejoint, mais qui n'est pas tout seul. On avait reçu Salim l'autre jour avec Sherif et avec Smiko. Lyouma, ils sont venus avec une invitée de marque. سلمى راشد اللي معنا صباح الخير. انا ما صفقتوش عليه On est très content. Salim ou Selma? Voilà, Salim ou Salma, ça rime. Impeccable, parfait. Vous avez fait exprès, Wakela. C'est pour ça la collaboration. Tout commence là, à partir du prénom. Ouais, انا سميتي محمد سليم دونك قلب على شي سميه عشان قريبه للمرأة. Selma Rachid, لاباس عليك, tout va bien? لاباس بخير انت لاباس Ben ça va, العز كاع, tranquille. On est en mode Muntakhab, on se prépare pour la Coupe du Monde. وي حتى نتوما هما, vous êtes prêts, vous êtes déjà prêts. صافي On a vu. حنا واجدين من شحال هذا Oui, ça fait longtemps. Vous avez acheté vos maillots. Déjà, vous avez acheté la toute nouvelle tenue. مازال وي انا سي مازال سي انا Ah, Selma, attention, première sur les tendances. Aïe, aïe, aïe. Mais on a le temps de l'acheter encore. On va se l'offrir, on va tous l'offrir. C'est ce que j'étais en train de dire à l'équipe tout à l'heure. Bon, Zineb et Atmen qui sont magnifiques ce matin. Regarde, Zineb elle a mis le maillot de Barrada. Une autre époque. اي لابسه والله ما عارف شكون هو برا. وانت t'as mis le maillot de زهيري هذاك لا Hervé Renard, exact. Exact, c'est un petit clin d'œil Hervé Renard. لاصقه برافو عليك. Tu vois, on se demandait depuis tout à l'heure quel joueur tu ressemblais. En fait, non, c'est Hervé Renard. Hervé Renard, exactement. حتى الكويبا ولا كاينه شي حتى حاجه. شويه دابا خاصك تخنزيره فهمتي ولا فوا وي رونار فهمتي. الثعلب ديالنا. Bon, en tout cas, les amis, ce que je leur disais par rapport au maillot, c'est vrai que le maillot, il est joli, il est pas joli, on s'en fout, c'est pas grave, on va le mettre au safé, mais c'est ce qui va se passer avec. C'est l'histoire qu'on va créer avec le maillot. Si on passe en 8ème de finale, tout le monde va dire le maillot, il est magnifique, tout le monde va l'acheter, c'est sûr. Donc on l'achètera. Vu qu'on va gagner, Inch'Allah. Inch'Allah. Ben oui, c'est ça le but. Ça marche bien le clip. J'ai regardé Salim, vous en êtes à allez, plus de 2 millions de vues en 4 jours déjà. تبارك الله عليكم, ça marche, hein, ça grimpe. Hein. بعدا في نهار واحد شحال كان في نهار واحد وصلتوا ل 1 مليون. مليون وي. En un seul jour. لا بصراحه كيعطي شويه د لومبيونس وبعدا برافو لقيتوا ليه لو تيتر ديك النهار كنتو مازالين صافي الطريق الى روسيا جا راسو جا دغيا راسو. مي اللي بغيت نقول سيكو ماشي لي مليون اللي كيهمو هو يعجب الناس ولو برودوي واللي كيهم هو شجعنا حنا المنتخب بطريقتنا وشجعنا الرجال ان شاء الله اللي ما غاديش يحشمونا. C'est sûr. انا بغيت نعرف كيف جات الفكره في الاول وشكون اللي واش سليم عيط لسلمى ولا سلمى عيطت لسليم. دابا سليم هو اللي كاتب وملحن الاغنيه داكور. ياك الوغ هو اللي عرض علينا لا شونسون مهم. سمعتها عجبتني بزاف قال لي اش بان لك زعما نديروها على ود المنتخب وهذا وانا عجبتني الفكره وي. ديجا حنا صحاب Ah, déjà à la base, ok. Voilà, Ça facilite. انا ملي كنت خدام في الاغنيه كانت ناقصاني شي حاجه بقيت خدام واحد الوقيته سلمى خرجت واش جاي دير وانا نقول وايلي مصبوح وانا نقلب سلمى اللي ناقص قلت هذه الاغنيه خاصه سلمى عيطت لها ما قالتش لا حتى هي فين كنت هذيك الساعه كنت في كندا كنت في كندا ورجعت قبل بنهار باش ندخل خدامين الاغنيه ouais, carrément. خدامين ديستانس كنصيفط لها بقينا خدامين مجموعين كنصيفط هذه نديروا هذه نحيدوا هذه نخليو هذه جات سلمى كعقل مع شي 10 د الليل المطار لمراكش كنا في مراكش مع 10 د الليل وي. 11 الليل حنا في الاستوديو غدا حنا كنصوروا كليب. Ah ouais, donc vous étiez vraiment chaud pour le faire le titre. Eh ben bravo, c'est bien joué, c'est bien fait en plus. واش في المومون اللي كنتي كتكتب فيه لو تيتر سليم بصراحه واش سلمى اللي جاتك راسك زعما نيشان ولا في الاول جاو كيلكو نون سلمى Il avait pensé à Rihanna à la base. لا في الاول ما فكرت في والو كنت خدام الاغنيه خدام واحد الوقيته قلت هاد الاغنيه ما كرهتش حيت كاين دي كوبلي كيتعاودوا جوج المرات ما كرهتش يكون شي واحد ديك الليله واقيلا نيت سلمى غتخرج سلمى رشيد عيطت ليها سلمى غتخرج سلمى غتخرج واش جاي دير عيطت ليها بور دير فيليسيتاسيون هذا وانا نقول لها سلمى اش بان لي كنصيفطك واحد الاغنيه قلت لها واخا غنزرب عليك يلاه خرج شي اغنيه قالت لي سير على الله
Bah, en tout cas, ça a bien marché. Vos énergies rentrent bien ensemble. Ouais. C'est ça qui est bon. Le clip, on va vous le partager d'ailleurs sur les réseaux sociaux. On l'écoutera. Mdebeshwi, on va se le mettre. Russia Elfino Stash. On aura pour Stash, toi. Nari. Elfino Smontash. Direct. 2018 Elfino Smontash, c'est vrai. قبيله وانا نقول لك 2018 En plus, le pire, c'est que je fais le compte à rebours. Ça fait 3 mois que je fais le compte à rebours. D'abord, il reste 36 jours et je me rappelle même pas de la date. تصور. 2 ans et 30. Ouais. مازال كنا في جانفي نقولوا مسكين باقي فهمتي مازال ما دخلاتش ما ولفناش 2018 Mais là en mai, normalement j'ai pas le droit. Mois de mai, normalement. Elfino 18. On aura avec toi la triple interview Zineb pour Selma Rachid. Exprès pour toi vu T'as que dit Selim maintenant. il a déjà eu le droit. Oh le chantan mentantan skeriki pam pam. لو شانطه المطنطن اكزاكتومون عطيك شوف واحد دو بروبوزيسيون تعطيني وحيده فهمتي واحد انا جيت ندافع عليها اليوم. سير على الله عاجبو الحاجه يتفرج اليوم سالم فهمتيني قال لها دبري راسك دابا فهمتي لا نجاوب انا وياه جاوبت انا. Là, Huwa, il a déjà répondu, ça fait longtemps déjà. On va se faire ça juste pour toi, Selma. Ok, Ça a fait. Mendebeshouan, Mdaou, Dekshi, la triple interview dans moins de 10 minutes. Vos questions à Selma Rachid sur la page Facebook Énergie Maroc en inbox. On attend ça évidemment, les amis. Et puis on se fait là pour. Tiens, on va se faire le tout nouveau Manel avec Shayfin. Vous l'avez écouté celui-là, vous l'aimez bien? Yek, ouais. Le clip, ouais. T'as vu ça, hein? Et ils ont bien bossé, les copains. On les embrasse d'ailleurs, peut-être qu'ils sont en train de nous écouter. Manel et Shayfin, si vous le découvrez pour la toute première fois, ça s'appelle Na. C'est sur Énergie à 11h27. Toujours ensemble avec Zineb, avec Hatsmen, avec Selim de Cravata, avec Selma Rachid jusqu'à midi. On est là pour vous parler et pour vous présenter le tout nouveau titre qui vient de sortir. C'est vraiment, c'est le hiha ce morceau là. C'est pour soutenir le Muntakhab pour la Coupe du Monde 2018. Elle fait nous Inch'Allah. On va l'écouter d'ailleurs Mendebeshouya, mais juste avant, spécial pour Selma Rachid puisque c'est la toute première fois qu'elle est avec nous sur Énergie. Marhaba bik encore une fois. La triple interview avec Zizi. عرفتي تبقى دونك عاد بشويه يعني شويه والصباح هذا ما تخافيش Ah, mais chez Sbah à 11h30, tranquille. بنا فهمتي زعما ديري غير وجهك داكشي زويون غادي نطرح عليك كيلكو كيستيون غتجاوبي بثلاثه الاجوبه بالزربه بلا ما تخمي اللي طاح لك في بالك تو لو دي الوغ عطيني ثلاثه ديال لي ستار كي تانسبير أصالة ناري غنبقى نفكر بزاف شكون أم كلثوم عبد الحليم ثلاثه ديال المغنيين مغاربه كيعجبوك لا ما نقدرش نقول كلهم زوينين لا شي وحده علاش لا حيت صحابي اكثر من ثلاثه فهمتي الوغ الا قلتي ثلاثه لا غادي ولا كتسمعي ليهم دابا ولا كلشي والله الا كلشي زوينين كلهم زوينين انا كلهم تعجبوني كلهم تنفتخر يلا عطيني ثلاثه ديال لي تيتر مغاربه كتسمعي ليهم دابا اون بوكل قولي اغانيك لا ما معناش اش جاي يدير الجمال نقدر نقول ديالي تقدري Oui. اش جاي يدير باش ما يتقلق عليا حتى شي واحد بون كاينين صراحه بزاف ديال الاغاني اللي زوينين عجبتني اغنيه الفناير Série. عجبتني وي Ouais. عجبتني شنو اخر؟ Euh, Va le dire, va le dire. رافولي La folie. حبينو Hmm. شكون الثالث شكون انا راح والله الا غير كنسى اما راه كلهم زوينين كلهم غير دابا ما جاش ليا في بالي قول لي شنو Bon, allez, la ما كاين suivante. مشكل معليش. ثلاثه الحوايج اش جاي ضروريين يدير الثالثه وصافي صافي ثلاثه الحوايج ضروريين لسلمى رشيد اللي خاصها ديرهم ولا بد كل نهار ما عنديش شي حاجه صراحه انستغرام. داك السوشيال ميديا مي ما بقيتش صراحه بزاف مؤخرا ما بقيتش بزاف كنتابع ثلاثه ديال الناس الا عيطوا لك ما تجاوبيهمش في التليفون داروا لك شي حاجه خايبه حاقد عليهم ولا دابا بعد هاد الانترفيو انت الاولى لا شكون لا انا تعجبني نواجه مادام معيط ليا الا وانه باغي يعتذر ولا باغي شي حاجه فما جاتش انني ما نجاوبش دونك ما نكحد لا ثلاثه ديال لي ستار تبغي ديري معاهم كولابوراسيون في المنطق عجبت لي 200 باش La triple interview de Selma Rachid, elle va rester dans l'histoire. Vrai, je pense que c'est sûr. ما جاش ليا في بالي بصراحه بغا ديري حتى شي انا كولابوراسيون تعجبني اي حاجه تجي هكا كيف ما جات مثلا بيني وبين Feeling. بين سليم تجي هكا ما تحسش بها دونك لأن زعما ماشي بحال اي واحد Mais un rêve, فوالا un rêve. كتحلمي Ouais. Non. Pas de rêve. Ouais, les gars. C'est bizarre ça. سبيسيال
Même pas un artiste international, حماق, quelqu'un que tu voudrais absolument ما collaborer. عرفتش ماشي ما عرفتش كيجي صعيب هذا السؤال فوالا، والله ملي كيجي كتسول صعيب. بحال هكا Ouais. يمكن ملي كتكون شي مره جالس وكتسمع شي فوالا، اغنيه كتقول ما كرهتش Par exemple, toi, أنا فهمت Selim. هذا. انا قلت لكم ديك المره Redis-nous. ويلا قلت لكم راه صعيب انا هذا كاين السؤال كاين انا كان ان غيف غنختار ولاد بلادي بحال دابا اللي هازين بالمغرب بحال الارتيست فرانش رضوان فهمتي وي المغاربه كانت اللي قلتي على الارتيست Voilà, quand même, t'avais trouvé un début de réponse, on va dire. Ça va. Bon, on en a terminé pour la triple interview. وي C'est bon, c'est fait. واو شي مي كيستيون زوينين Trop Zouounin d'ailleurs, trop. La prochaine fois, faudra qu'elle soit un petit peu plus قصحى شوية. Ouais. Un petit peu échoué. Tiens, هو مسموم. باقي pas du ساكت tout. لا، Ah, exactement. Il reste, il se prépare. لا شوف Dans بعدا l'ombre. شوف انا بعدا جو سوي فان لسلمى رشيد باش كانت في اراب ايدول انا صوتت وي. عليها جي فوتي والله العظيم باش جي فوتي ماشي سلام مره ماشي جوج ماشي ثلاثه شو دابا ترد لك T'as voté combien de fois, Zama? T'as ماشي voté. مرة ماشي جوج والله انا ما كرهتش وحق الله لا شارجي له هكا وحق الله Tout ton solde, il est passé. شوف لا وحق الله شوف فرانشمون سلمى رشيد انا معجب بزاف بالصوت ديالها وماشي غير الصوت الحضور ديالها دونك عندها شوف صوت وصوره تو جو دير اي سي تري امبورطون اليوم ماشي هي الصوت الصوره خصها تكون مزيانه اي سلمى رشيد كتجمع ما بينهم جوج واسا سون بارلون با بيان سور نو حيت انا ما كنتش كنعرفك قبل دابا ملي تعرفت عليك حتى الاخلاق دونك جمعتيهم كاملين Tout ça pour dire que le chantant, il sera chouïa. Non. لا الشانتان نو مي عطاها دو بروبوزيسيون Wacha, tu es fan, tu vas faire un vrai chantant. ديال بصح بحال ديما ياك. بيان سور هي هذيك الساعه أيوا تفاليدي صافي. بجوج اللي بغاتي فهمتيني كلشي ديالك سلام وحق الله العظيم Le chantant, من tantan, skeleki pam pam. من دابا شوية, on se fait ça sur énergie. Les messages ils sont arrivés. Oui, il y a des messages. Ah bah tiens, on s'en fait deux là tout de suite. À la D'accord. volée, deux, allez hop. Ok, alors, oui, voilà. Qu'est-ce qu'on a? Alors, يا حسنا اللي كتقول بونجور تو الموند عافاك قولوا لسلمى كتحمقني بزاف ومبروك الزواج بون كوراج ليها والكرافطه حتى نتوما احسن انرجي ماروك ميرسي الله يبارك فيك يا اوسي الهام اللي كتقول صباح الخير سليم كرافطه سلمى لا تيم انرجي ماروك تبارك الله عليكم واش مازال غتخدموا مع بعضياتكم Ouais. راه كما قالت سلمى حتى انا بحال سلمى ملي كتبغي تخدم ما كنديروش استراتيجيه غنخدموا مع هذا سو فيلينغ ملي كتجلس مع واحد الانسان كترتاح معاه ولا كطيح شي اغنيه ولا غتقول لك الو سليم راه سمع واحد الاغنيه جات دونك Ouais, c'est ça, c'est عندي l'improviste. انا شي Ah. اغنيه اللي ما نحسش بها انها غير ديالي بوحدي خاص ضروري نشاركها مع شي واحد على حساب مثلا دابا على حساب شكون غنشوفها نقدر نشوفها سليم فهمتي الو سليم وجد راسك صافي كيكونوا عندنا بزاف د الاصدقاء اللي في الميدان ولكن سا با دير كو لا كان صديقك راه صاحب معاه غير باش دير معاه شي اغنيه ولا شي حاجه صاحبك ولكن النهار كيدوز واحد لو فيلينغ بيناتكم Ouais, voilà, tu croises des énergies qui sont similaires. Voilà, c'est ça. C'est ça. شي نهار فكر في خوك اخويا فهمتيني حتى الاول الله يحفظك. ارفيرن المهم هذا ميساج دوزتو صافي Mais ça vous est déjà, par exemple, toi, Salim, ça t'est déjà arrivé de croiser un artiste et tu te dis, par exemple, Hada, je ferai jamais un truc avec lui, je le sens pas. Sans nous dire qui c'est, évidemment. Mais t'as déjà senti ça? كتحسبها ملي كطيح مع شي واحد اللي ما كيتقبلش Qui se la pète un peu trop, tu vois? فوالا Il y en a. كاين اللي كيكون عاوتاني مالوغوزمون كيكون متشبت بالافكار ديالو مزيان ولكن مره خصك تسمع لواحد اخر ولا هادو كتكون صعيبه الخدمه معاهم بحال دابا مع سلمى لا ما لقيناش مشكل الراي ديالها كنحترمو رايك كتحترمو واخا ما كنتفاهموش في شي حوايج كنطيحوا في يعني حتى مثلا في التسجيل كيقول لي مثلا هادي غتغنيها انت ولا غنغنيها انا حتى انا مثلا شي مقطع كيكون ديالي كنقول لا هذا ما حسيتش به ليا حسيت به لك انت فهمتي ما كانش عندنا ديك ديال لا انا اللي خاصني نبان هذه الخيبه اللي كتكون مثلا Ouais, quand il y a deux artistes. يكون كلشي باغي يبان هو باغي يبان وهي باغا تبان Voilà, c'est un partage, c'est un truc collectif. quoi. حلم لا ما صراحه ما كانش دونك كيدوز C'est ça l'esprit du foot en plus, l'esprit du Cora, c'est حنا ça. باغيين Passe نفرحوا الناس décisif. الا حنا خدمنا Ah oui. الاغنيه ما فرحانيش راه ما نعطيوش ديك الانرجي بوزيتيف اي بور سلمى واش في الاول فكرتيش قلتي غادي ندخل واحد ستيل جديد ماشي ديال سلمى اي سي ان ستيل اللي تعرفوا بهم كرافاطه ما تصورتيش مع راسك قلتي لا واش غتكون مغامره نقدر لا حيت اش جاي يدير دابا اش جاي يدير اللي خلاتني زعمت أوكي. اكثر كيف ما قلت الناس كانوا مولفيني في الرومانسي قبل من الرومانسي في برنامج كانوا مولفيني بالطرابي اكزاكت وي
من بعد الجبلي الوغ جات شي حاجه راه يمكن هذا هو نجاح بالنسبه للجدير ان الناس شافوني بواحد الستيل ما والفيش جديد، كيشوفوني به والحمد لله عجبات الناس وكيف ما قال لك حتى هو يعني ملي شاف الجدير شاف سلمى رشيد في حتى انا كما دارت الجدير ما غنقول ما غتبغيش يمكن سلمى ما تبغيش دير هذا الستيل اون فوا دارتها قلت سلمى عليها C'est vrai, ouais. Ah ouais, non, ça lui va bien et tout. Non, moi j'aime. Puis ça danse bien, il y a de Oui. l'énergie, le morceau. On a envie de danser avec vous. On va danser avec vous tout à l'heure. Ah ouais. On fera une petite vidéo sympathique, Inch'Allah. J'ai 2 autres messages. Tu les as Oui. Tu peux les garder pour après. D'accord. Comme ça on écoute le morceau. Ça marche. On se les garde on se fait ça dans même pas 10 minutes avec le Shantan, Major Lazer qui arrive, mais juste avant, le tout nouveau Cravata avec Selma Rachid, Roussia El Fenout Montage, c'est sur Énergie à 11h41, on l'écoute, on revient juste derrière. Débat si vous voulez, on peut applaudir. Débat, oui, c'est bon, c'est bon. Ils sont grave chauds, hein, Cravata et Salim Rachid, ils sont vraiment dans l'ambiance. Ils sont déjà en Russie, Wakela, vous êtes déjà partis là, c'est bon. Vous allez aller en Russie ou pas? انا باغا نمشي Ah, باغي يمشي ولكن هو عنده مشكل mais on a tous envie d'y aller, mais Ah, est-ce que dommage vous allez y Il a aller? مشكل. عندي موازين ان شاء الله Ah, bah c'est mieux. وي بيان سور Bah, غنتلاقى je- مع الجمهور ديالي Bah ما كرهتش oui. نمشي نشجع المغرب ولكن ملي غنتلاقى مع Oh, الجمهور mais ديالي pour la carrière, c'est mieux quand même, c'est chouette. Il y aura d'autres Coupes du Monde, mais allez, il y aura d'autres Coupes du Monde. ان شاء الله ان شاء الله Inch'Allah. غنحط عليهم ان شاء الله غيفوتوا Et البروميير il y aura d'autres Mawazine aussi, je te le souhaite, ان شاء الله en espérant. Bon, Selma Rachid Wejda pour le Shantan Mentantan Skriki Pam Pam. على سير كيخلعك ياك واحد الشنطه ماشي مطنطن هي مطنطن بالي هو Tintin اللي Mentantan. هي مطنطن فهمتيني غير هي Donc شوية. gentil. شوف هو راه فان ديالي خويا مالك Quand même, on aimerait bien qu'un petit Alors. peu. لو شانطانا سلمى غادي نعطيك جوج اقتراحات تعطيني واحد بيان سور انا جو سوي فان اوكي Ouais, ça fait, on a ولكن- compris à صاحبي. ولكن كنتي قلتي بان اللي يقدر يقول لك شي حاجه قاصحه شويه انه كيبغيك بزاف كنتي قلتي هذه سمعت واحد لا فيديو البارح دونك دوكو تعطيني واش كتفضلي ماشي اللي قريبه لقلبك اش يدير ولا سمعني نبضك فريمون حطيتي لي جوج اغاني Ah bah oui. قرابين ليا Exprès. ماشي اللي كتفضلي ولكن اللي كتحسي بها فريمون هي سلمى رشيد زعما في اللحن وفي هما بزوجهم اكتشفت فيهم ستيل انا اكتشفت انني تنحس به وغادي نوصلوا للناس بطريقه زوينه اوكي ف لكن كتبقى سمعني نبضك لانها بدايتي هي اول كليب درت اول كليب وصل الحمد لله للوطن العربي فكتبقى دائما سمعني نبضك عند واحد الميزه خاصه وقربت 100 مليون مشاهده اون بلوس 100 مليون مشاهده Incroyable. C'est énorme. انستغرام ولا فيسبوك لا انستا اوكي لا سين ولا ستوديو لا سين حتى لقيت اللي تبغيني ولا بنات الدنيا نقول لك واحد الحاجه قولي لي اغنيه حاتم إدار اغنيه زوينه غير هذاك مقطع واحد اللي انا نقدر نقول ما خاصوش يقولوه بيان سور راه معروف مي هي كاغنيه كون نزلها كاغنيه يعني بدون هذاك المقطع كانت فريمون غتكون اغنيه زوينه اغنيه حتى لقيت اللي تبغيني اغنيه حتى هي زوينه بزاف هدري مزيان في الميكرو عفوا. اغنيه Voilà, c'est فوالا كيف ما قلت لك حتى هي اغنيه زوينه بزاف حتى لقيت اللي تبغيني اوكي لا. لا جونتي سلمى رشيد Trop gentil. Elle veut pas de problème. شوف انا ما تنخافش من لي بروبليم انا راه انسانه شريره باش تكون عارف انا قبيحه كيف ما كنقول بحال في اللي جبد ولا في اللي جبدني ولكن كنحاول على قد ما نقدر في مواقع التواصل انني نكون بعيد على المشاكل علاش لان الناس ما متابعينيش صراحه باش نبقى نطلع عليهم ديما داك الجانب الخايب من سلمى راشد ولا هذا كنبغي ديما نطلع ضاحكه حتى الا كانت شي حاجه مقلقاني ما كنبغيش نطلع مثلا سناب ولا هذا شوفوني انا حزينه ولا انا هذا ما جيم با كيعجبني دائما نوصل الفرح ولا حتى من اغنيه تقريبا اغنيه كلهم اغاني حب اغاني ديما إيجابية. بوزيتيف. فوالا انا Ouais. ديما ايجابيه في السوشيال ميديا هذا هو وسي انت من الفنانات اللي قلال انهم زعما كيبارطاجيو لو كوتيديان ديالهم انا وي. هنا انا كناكل وي، هادي وي، انا وي. هادشي اوكي الريال ولا البارسا هذا سي لو ديرين ديال الشانطن الريال ولا البارسا الرياليه ولا بارساويه وشوف انا كيعجبني بجوج. الريال Quand même. هلا Ok. مدريد. Oui Salim. خويا هو سالم الشنطان ها هذا هو الشنطان هو هذا الشانطن شنو الفرق بين سلمى وسليم Le tien était un peu plus chaud quand même. شنو الفرق فرق الياء ريال ولا البارسا دارتها لي اخويا C'est vrai que le tien était un peu plus ريال ولا compliqué. البارسا C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Bon les amis, on revient dans un instant. On va se faire un live sympa tous ensemble à chanter sur Russia Elfino Montage. Dans quelques minutes, des petits messages sur la page Facebook. Les derniers là qui Oui. tombent, on écoute ça. On a Alors, quoi? Il y a Amel qui dit bonjour à tout le monde, j'adore Selma Rachid وكيما قال راها الصوت والصورة ماشي بحال شي وحدين آخرين غير دافعينها جبهة. مبروك عليك الزواج et je te souhaite beaucoup de succès. Merci. C'est gentil ça. Hein. Il y a aussi Hafid qui dit تبارك الله عليكم الخوت سؤال جليل سليم واش ما ناويش تجمع plus de stars dans un clip. Un gros clip avec une quinzaine. صور un grand clip avec une quinzaine, une vingtaine de grosses stars marocaines. Ça serait un truc de fou. مرحبا بشرف لي جميع الفنانات المغرب. بديرها il y a une idée مزيانة. Est-ce qu'il y a des gens qui te contactent justement pour te dire sur ton prochain projet on aimerait participer parce qu'on aime l'ambiance, la vibe de Cravata, on voudrait faire un truc avec vous? كاين الناس Ça arrive. ولكن كيما قلت كتبقى الموسيقى او فيلينغ. انا بالنسبه لي Ouais, j'ai bien compris. Ouais. با استراتيجي. انا بالنسبه لي ملي كنرتاح مع شي واحد Même à la base, Cravata c'était pas une stratégie. غنتفقوا على شي حاجه وكما قلت نتمناو من الله شي نهار نجمعوا الفنانه واو بغيت ديال تكون المغرب. Oui, grave, ça serait chouette. تخيلوا الفنانه كاملين المغاربه مجموعين. ناجي Ah ouais, Ouais. Halwalo, hein, dans pas longtemps on pourrait faire un truc comme ça, organiser un truc comme ça, tu vois, proposer aux gens, venez, يلا on... انرجي نتوما اللي ديروا لنا هادشي يلا. Ah, pour... علاش eh, لا؟ مرحبا سيدي مرحبا. nous lance pas un شحال défi, طلبات nous. يا خويا؟ Ah oui, on est des hommes de défi, nous. هادشي شحال قضيه والله قضيه محاكه واحد الله. Ah là là. Bon d'ailleurs en parlant d'argent, Mdebeshoui, on va doubler votre salaire sur Énergie. On double les salaires maintenant tous les jours et pour ça une seule solution, vous allez sur l'application Énergie Maroc. J'ai vérifié d'ailleurs, je me suis inscrit tout à l'heure. Peut-être on va me doubler le mien. Déjà je galère à doubler le vôtre, t'imagines. ما معناش. Vous allez sur l'application Énergie Maroc, il y a un petit formulaire d'inscription super rapide. Vous vous inscrivez et là on vous appelle. Vous décrochez, je vous pose la question, je connais qui double X salaire, vous répondez Djibril sur Énergie et pam, skirikim pam pam, on multiplie par 2. Dima, on multiplie par 2 votre salaire et ça tombe dans un instant. A tout de suite, on écoute Fali Poupa. Yeah, vous voulez que je termine à la rue, c'est ça hein? تحمل مسؤوليتك اخويا. Vous voulez سي كي tout جاي. prendre? ما تخافش ما نخويوش بك نعاونوك. C'est vrai. Oui. والله ما Parce نعاونك. que moi je vous aide, Dima, je suis là pour vous quand vous avez besoin. دبر راسك والله ما نعاونك. Un café, n'importe quoi, un billet de train, je suis là. C'est vrai. عمرك ما عرفتي. Bon, les billets de train, j'arrivais à les multiplier par 2. Des fois, je vous faisais l'aller-retour, gentiment. Mais là, doubler le salaire par 2, دبر راسك اخويا. on le fait quand même, frérot. On est là, on le fait quand même s'il faut manger des pâtes jusqu'à la fin du mois. Mais allez, les amis, on va vous le doubler, votre salaire. Qui s'est inscrit sur l'application Énergie Maroc? Beaucoup d'entre vous. Qui est sélectionné pour participer avec nous? On va vite se diriger vers le standard. Ah, donnez-moi ces petites étiquettes. Ah, voilà. C'est NS qui participe avec nous. NS, un fessier d'ailleurs. Fessi pour la première fois. Attention, il est où NS? Il est là ou il est pas là? Faut qu'il réponde bien, Berda. S'il répond mal, c'est foutu. Hein. NS, Oui, je connais qui double X salaire. Djibril sur Énergie Maroc. Oh Skiriki pam pam. Bien joué, Khoya NS. Qui dit Berda? Ça va, les Bessalik en forme? Alhamdulillah, Rien. merci beaucoup, là, tranquille. Tu fais quoi comme. Tu bosses dans quoi du côté de Fès? Ouais, je suis de Fès, donc je bosse dans un centre d'appel en fait. Centre C'est d'appel. moi que vous appelez. Hein. Tu viens de commencer ou comment ça se passe? Ah non, bah, ça fait presque 6 ans maintenant que. Ah ouais, quand même. Ah ouais, Et ouais, ouais. tu touches combien? C'est 4500. Tu touches Enfin, 4500. Moyenne, donc, on va dire. Inch'Allah, si tu gagnes, ce sera vendredi d'ailleurs le grand tirage au sort. On va multiplier par 2. Sans prendre de calculatrice, ça passera à 9000. Inch'Allah, ça va être bon. Inch'Allah, pourquoi Ça va faire du bien avant Ramadan. Ça va faire beaucoup de bien. Ah ouais, je m'attends à ça, Inch'Allah. Bon, maintenant qu'on t'a appelé, que tu as bien répondu, vendredi, on va peut-être te rappeler. Donc tu restes bien à côté de ton téléphone portable. Et puis Inch'Allah, je te le souhaite, ce sera peut-être pour toi, NS. Ça marche? Inch'Allah, je souhaite aussi. Inch'Allah, à très bientôt. Merci. Souris un petit peu, la vie est belle, frérot. Bah oui. Cool she's win. Je suis un petit peu stressé, donc c'est la première fois que je passe dans un Ah, radio, c'est donc, pour ça. voilà. Très bien. Anas, Pourtant, donc, je suis habitué au téléphone, mais bon. انا قسامه الا مشيتي ربحتي نهار الجمعه. Ah oui, t'inquiète, bien sûr, donc je vous ferai la fête. Hein, donc, والله ما نعقل عليك بقى تقول لي تانكيات ما تانكيات نوقف عليك في فاس دابا انا. Va à bientôt, NS. Peut-être à vendredi, Inch'Allah. Merci, je passe le bonjour aussi à Selma et Salim. Hein, donc, j'aimerais bien donc, à ce qu'ils viennent, Inch'Allah. Donc à 16 aussi, hein, on vous attend. Donc, Il vous attend à Fès. ان شاء الله لو لاندي ياك. je pas entendu. Lundi, vous allez à Fès? وان شاء الله. Ah bah c'est vrai en Ah plus. bon? Ah mais lundi, Je savais pas, mais lundi lundi ils viennent. prochain. Eh bah voilà, tu viens d'avoir l'info.
D'accord, donc ce sera où? مرحبا بك ان شاء الله. lundi Cravata فين هادشي شريف l'université internationale de Fasek. Ah oui, C'est c'est ça bon, c'est bon, je connais où. Bah, c'est bon. Bon bah مرحبا voilà. بك اخويا انس. Sans faute. Tu vois comme ça t'as tout d'un seul coup le double ton salaire, Ok. Cravata qui débarque chez toi, l'Az. C'est Ça me fait impeccable. plaisir, merci beaucoup. Avec plaisir, à bientôt frérot. Là, je souris, là, Vraiment, c'est bon. passe- Ah, il est content. Passe une très bonne journée, on refera ça demain, le Énergie double ton salaire. Inscrivez-vous sur l'application Énergie Maroc. Il est midi, on en a quasiment terminé pour le Morning Energy. Ce que j'aimerais qu'on fasse tous ensemble là, bon là on va couper les micros évidemment, on va souhaiter une belle journée. On va faire une belle vidéo Hana Kemlin le studio, on va vous la poster sur les réseaux sociaux. Et partagez à fond là le clip de Cravata, si vous l'avez kiffé. Russia Elfinoutmentash, on est à fond pour le Mountiakheb. Vous avez des petits pronostics pour la Coupe du Monde d'ailleurs avant de se quitter? انا بغيت ان شاء الله يدوزو الدوزيام تور هذا هو C'est باغي. le C'est le rêve, le Beda. parcours parfait. Ouais. Ce serait quoi pour toi? Il y a Iran, Portugal, Espagne. Qu'est-ce qu'on va faire? 3 انا قلت ان شاء الله لا تاخذ غنربحوا ميشيل. ايران غنربحوا ليرون ان شاء rigole الله ياك ونتمناو من الله نربحوا البرتغال ونتعادلوا غير مع الاسبان. Ouais, je pense. واخا نخسروا مع الاسبان Ce ماشي serait le bon pronostic ça. 7 points pour 7 points ça المهم serait bon. ندوزو شوف والله انا قلت هذيك المره انا فرحان بزاف اللي غنلعبوا مع هاد لي زيكيب حيت لا كنا غنمشيو حتى لا كوب دو موند باش نلعبوا مع فراقي صغار وما معروفينش باغي نلعبوا معاهم دي ماتش اميكو. C'est vrai. Bon, on espère le meilleur. Selma Rachid. 3 اخويا. 3 on va les battre les 3. انا نربحهم Michel. بثلاثه. انا متفق مع سلمان Sana, je suis d'accord. On va battre les connaisseurs de foot. Ouais. وانت تلعبش معايا جبريل ديما كنجيبها لاصقه Oui non mais là c'est trop. كنجيبها لاصقه ما Oui. تحكرنيش. لا كاينه c'est vrai Ouais, كاينه mais là دابا بزاف راه moi ce que j'en pense. عرفتي كلشي ممكن. Voilà. علاش حنا بغينا ندوزو للدوزيام تور وصافي. كلشي ممكن mais c'est du football زعما. Il y a Qu'est-ce que quand même t'en des bases, il y a quand même des bases. وانت دابا راه عارفهم في التدريبات اش كيديروا كيسكو طونسي La Zizi, tu as déjà vu? Est-ce Est-ce que tu as déjà vu jouer un match de l'Espagne? واش عرفتي حنا Non, voilà. واش عرفتي Merci. اكيد انت عارف مي عارف حنا المنتخب الوحيد اللي متاهل ما ماركي علينا حتى شي بيت. Là, عرفتي c'est. شنو هادي Il y a راه quand même, فهمتي؟ Selma, quand même, في الكورة quand même, il y a des bases, il y a des écarts de niveau quand même, tu vois, راه لا باينة. واخا. Par exemple l'Espagne. حنا غنلعبوا عاوتاني ما تنساش غادي نلعبوا عرفنا الاسبان شكون وعرفنا ولكن غنلعبوا بواحد الروح القتاليه وقرا اللي يقدروا ما يلعبوش بها هما حنا راه لاعبين موراهم شعب اللي كيتسنى دي 20 عام لا كوب دو موند دونك ما تقدرش تعرف شنو كاين. المهم نتمناو من الله حنا نتمناو. On espère le meilleur, voilà. دوزيام تور هادشي اللي بغينا ما بغينا حتى شي حاجه اخرى. ويصدمونا كاع bravo. يصدمونا كاع يديو كاس العالم. اها je suis d'accord seulement. Moi, je veux que tout se passe bien. Le seul truc, c'est que moi, je vous dis, on battra pas l'Espagne. Tout va bien se passer, mais on battra pas l'Espagne. المهم دوزو للدوزيام. Ndouzo, Inch'Allah, Ndouzo, Inch'Allah. تحمل مسؤوليتك اخويا حنا غادي نربحهم بثلاثه. شوف حنا ربحوا ما ربحوش هنا في بالنا ربح. Évidemment, c'est une radio musicale, sinon on pourrait pas dire des choses pareilles, ça paraîtrait un peu bizarre. En tout cas, on vous souhaite une très belle journée à vous tous qui nous écoutez sur Énergie. Rendez-vous demain pour le Morning Énergie. Et la playlist est en place, frérot. Exactement pour les hits الواعرين. Oui. C'est parti pour la. Attends. اخويا حيد بعدك فالي ايبوبا يلا سمعنا. Bah, on l'a déjà écouté, Ada. Ça suffit. ياك على القرص Baraka اكزاكتومون. Alina. Voilà, stop. دونك كيف ما قلت لكم حتى الربعه ديال العشيه غادي نسمعوا لي ايت الوارين شنو كاين مارشميلو جوست ابري سيلينا غوميز مي شوبي. دابا وي شوبي مونيكول. Monicole Ouais. avec Ah oui. Mad et Laylo Yes. pour la playlist. Tout de suite. Bon après-midi à tous, à demain pour le morning. Bisous, Slama, bye bye. Merci Selma, merci Salim. Tous les matins, كل صباح من 9 ل 12 c'est le Morning Energy avec Djibril.